Kui me vaatame tendentse hariduses ja see jutt ei käi nüüd Tallinnast või isegi mitte ainult Eestist, vaid tegelikult terves maailmas on märgata sellist tendentsi, siis põhimõtteliselt hariduslik erivajadustega laste arv pidevalt kasvab. Ning on vältimatu, et siis kui me räägime nendest asutustest, kes HEV lastega tegelevad igapäevaselt, olgu nendeks koolid lasteaiad, et on loogiline, et nad peavadki kasvama, nad peavad oma pindased suurendama ja mul on väga hea meel, et siin kohal saime siis linna valitsuse abiga aidata laiendada ühe lasteaiarühma, et tuli juurde üks uus viipekeelse lasteaiarühm Heleni koolis, nii et selles mõttes, kuna HEV laste arv kasvab, siis võib oodata, et neid lapsi tuleb veel siia juurde, nii et oli kindlasti vaja need tingimusi neile luua. Nii et loomulikult linna jaoks on tähtis, et kõik lapsed saaksid siis endale hariduse vastavalt nende vajadustele ja võimekustele, nii et see on minu meelest väga hea märk, et selline asi siia tuli.